Kula ncwadi yasehebhere umbhalo othi sithi thina abasindileyo sabamba ithemba elibekiweyo. Malibonge igama lenkosi. Eli lizwi libheka kulizwi. Malibonge igama lenkosi. Ilizwi libheka kulizwi. Ike yathi imbali ngenye imini apho kukhona ulizwi ukho uThixo. Apho kukho uThixo ukho ulizwi. Malibonge igama lenkosi. Likhule zonke bebeke igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Kuba ubeke igama eliyimbali uThixo. Malibonge igama lenkosi. Incwadi yasehebhere baninzi ababhali bayo. Family yakuyo singathi uFilipi unalo lakhe icengwana kodwa sime phezu kwesiba likaPawulos owalifaka ngefestile ngenxa yokoyika abazalwane. Kule ncwadi yasehebhere ngo-90 uyachaphazeleka ukubhalwa kwayo. Ngo-70 nayo uyachaphazeleka ukubhalwa kwayo uyoma ku-65. Malibonge igama lenkosi. uMartin umbhalo ophucuke kakhulu uthi ukubhala kwele ncwadi yayibhalelwa amahebhere ezama ukuxelela ukuba makanye kuphile isihebhere. Malibonge igama lenkosi. Ukuyiswa ngoku amahebhere esintwini aziswa uThixo. Mlalisa phambi kwakho Peter makabuye. Malibonge igama lenkosi. Izawudinwa. Kodwa sifumana namhlanje Paulos esithi thina abasindileyo sabamba ukhona. Malibonge igama lenkosi. My God. Singathi thina kuba beningabambanga kholo ngokuthona kamakhosi ngenasuke nathi siyawuchitha lo mhlangano. Kuba beningabambanga kholo singathi ngokuthona kamamlamla ngenathi sibeka phansi kuba intsimbi besime ngayo iwili. Kodwa ngenxa yokholo elibekwe phambi kwenu nalibamba naqinisela thetha ngelizwi. Malibonge igama lenkosi. Wamadodeni mhlawumbi wawusithi xa uyashumayela uyomisa ulizwi ufonele umfaka amakhosi uthi yakhoqelide khawundikhobise watesa ukuwo lo mzalwane washaka nethemba kubuthi umbhali kaThixo ithemba esinalo lindenge ankile yokuphefumula. Malibonge igama lenkosi. Amen. Isingathi ukuma kukalizwi kungenxa yethemba. Malibonge igama lenkosi. Athi umbhali kaThixo bawucedube uDavide kakaphelelwa ngamandla wemala mzalwane wathi mna into ndawusuke ndiyenze ndawuphakamisela amandla wami ezintobeni kulapho khona uncedo lokhona lami liyovela khona. KwaSirayeli isengathi indawo lena indawo yokubuyisela ithemba kodwa amagalelo bathi bona indawo yokubuyisela ithemba kuba ngulizwi. Hey! Andolala ndolele. Yasayivela indaba ye-Anarati saqaba emva uNowa Ayakuthemba la ulala ke. ezimashumi-4 nobusuku babo. Kodwa yathi sawuthi indaba ye-Anarati yaqalela uyithi kodwa uMadodeni kakangena kulizwi liyabuyela kithemba kuba kakade walibambela kithemba kulizwi. Tata uvandipako nge-5 uMarko 5 okhawulezileyo neBhayibheli ungathi ivesi ezimbini nje ezizukileyo ezimbini nje. Ukuthemba